Cyrhaeddais Jerusalem arglwydd Iesu, a nuned y ddisgyblion fi'n olrhain dygamau o bell yn cyrraedd yr Wythnos Fawr. Y chyfle newydd gen i mi gofio dy fawredd ydi. Diolch i ti. Rwy ti yn fawr arglwydd yn dy berson ac ar bob lefel wrth fywyd ac ym mhob agwedd wrth waith. A'r cyfan yn deillio o dy gariad diben draw a thallu ar ithrol i garu. I garu Duw dy dad nefol, i garu cymydog a charu hyd yn oed dy elynion. Chyfeddwn at gariad mor fawr a diolchwn i ti amdano. Dan bwyser fath gariad plygais di gyffwrdd a byd oedd yn cael trafferth byw. Gan roddi dy hunan yn llwyr hyd at angau i wasanaethu, ac mwyn cynnig iddo fywyd yn ei holl gyflawnder. Golchi trad a'i sychu, torri torth a'i hannu, a'r llwys gwyn llenwi'r cwpan a'i estyn i eraill. O Dduw, agor yn llyged i weld a'n meddyliau i ddirnad a'n calonnau i dderbyn grym dy gariad tuag at y byd yn Iesu. Cofio nad pawb wyl werth y cariad sy'n ymostwng i achub y byd. Sarnwyd di gan y Sanhedrin, cerddwyd di gan Caiaffas ac nid plygu i ti wnaeth Beilat. Ffoi wnaeth dy ddisgyblion, ond nid cyn i Peder a Judas Iscariot gyflawni i tasgau. Arglwydd, madda i ni ein dallineb a goleia dywyllwch ein balchder a'n hanffyddlondeb. Ac eto, safodd rhai yn gadarn. Y gwan a'r bregus a'r bach, yr rhai na fyddai wedi cyfrif yn ei dydd, gan ddod yn dystion brwd i'r ffaith fod bywyd sy'n bwydo ar gariad Duw ac un y mae agwedd meddwl Iesu yn ei liwio yn dod yn gryd i'r daioni sy'n trechu drygio ni. Nefol dad, i ni'n dymuno gweld Iesu yr wythnos hon. Byw i'w garu a'i wasanaethu, yn dy gariad, gwrando ein gweddi. Amen.